we need to recognize sometimes that we are actually living in one of our affairs. Yabona namhlanje yamdingatsho. Jabula kakhulu ngoba nibe nami namhlanje. Igama lami ke mna ke Neliswa Somikazi Ndamase. Ndintombazana yangaphaya ke ezilalini elibode kweli kuthiwa kuseMthombe kodwa ke sizinze ngoku eMisty Mount. Ndingumntana wokuqala ke kubantwana abathathu ngaphandle kwaloko. I am actually a former radio presenter at Kanya Community Radio, a motivational speaker at Ingwale Community Radio, and also ndisebenze kakhulu ke nabantu base-Eastern Cape, ndizobala iMthatha, iLibode, iGcuwa. They are supporting me so much in my career, in my entertainment career. Also, I am a programs director. Nakhona ke ndisebenze kakhulu ke ne-Eastern Cape ngethemba lokuba nezinye indawo ke zozivele. Was. Beyond entertainment, I'm also an IT technician, and ke ndilungise ke ezo laptops zethu ke zingekho right, your cell phone and everything. So yeah, that's the yeah. Oh, wow. Okay. Wow. Like motivation is your thing. You like motivating. I understand the whole radio when you were starting, and I think you